Sema ya YouTube na bago tonyora Ndizi TV News okanya jinga kito tweet at Ndizi TV News bago na bago ndago tome kerengere kyao ototenga kyomoro belio toto chagete nga kyonyoroje ngere kyora gantu kwande uja sama tukare bosio nga kinga ya gere na bago toma dibolia ndionsi osoponga se program go soto boli ndionsi kato na Bishop Charles sabo ke kare kira se studio asomoro belio kerto ko banere wiki eli ndeta rengo ni garenga rake asinga jobo kore liga naria korendo iranira ase studio weekend to agenderete to kwanda mangana mangi igoro yechinka neka to aligeredi igoro yabangina ngina biara ngakiba kurigeria mangana yechinga osembasali korindi tukura lero na mangi torachigo kwana ase tukura ntara otebingi to chukwana tukura ganda Bishop libaga ara ukwania nera utamboto tumakota ingire tukura to kwanda igoro yobosera wenga Bishop kale asante sana moralia Brighton ende tata batabangambye mo nabara abancu ba ndose simo tatakareta sinjo morobiri yiga bobosera wechinka weekend na rengo Nairobi na renge ande ngatrimuka ngacha Nakuru lero naru Nakuru ne kira bono maragwaba nago cha se studio direct yonda tata batabanganya sai no muya bantu bonse bali mwanje to morobiri yoyo embale mwanga kereji simi korugali tabaka koruga chinsemo cha sirali kumbe morobiri ngwe baka chinsemo cha sirali chinsemo chiri cha karoka manga na koru chinsemo chiri cha nyangoso na magena abantu nabangana nyote moko pongeso morobiri yo na gali ya chinsemo cha chogo turi kwana marita singi marita na mange lakini chinsemo chiri morwete tigenya saba sino enkisi ga town suneka na rori nga mwanje to morobiri yo tigenya sanya ale kubasisenia morobiri yo twaje begetenga wagache chinka tali asoko tegerera bosa lakini asenkero roche ngango tago kere kare bwategereire kwanyora tweyemo useyende amaite morobiri yo turi gocha igocha kego tutetekere gochikoerera ntukurangiri gochaye twakonyire oja batabanga amaene mwankonyire koru mwagachagete mugaikasegete abondo chengenka yane bono yarosekire gusutete chinka chiroseke asabantu baigwanaine asabantu bagosabamo asabantu bakwende kanisa amo enka yeiraniranire matekera abantu bairaniranire igekoba omogoko monene nuko nakukugani gweito na inara masabaito muna Ndizi TV asomoro biru bosera bwenga oyoko jakelitiko lia ichuma bono mwanju muri nabo gutoma ujumbe yawe tirase na mbira se skin yawe rabo tutebina nakyo tubwati tinga yore ngayubati morobiri oyo kare tukorera tuju kwana mange kisa toka jagete morobiri tu akwanire ndu akwanete binto biribirengete bigo salienka bitari kurugirenka bigo tagorenka bocha uwasororo kono togatana bise gotigwa nando mutamero monene na benki kubwenda litukorera tu atakatura akwanena ningi keragere umusaja gusoma okungu atige nyuma yae nandaje gosoka ochia sorwa gosaje kale to mokungu ne basi Bishop taro nabo atigireta bona gori tukorera mwanju muri to kwanana ningi kerairere umosubati onyomire osomo saje onyomete atigo morugi oye ajikorigi nando musaje ndo mungago sanyu omwangao no musaje nerengera atigiro musubati oye oyanyomete ebeni nyangi ebeni gobanyomanete njerende kya jinyomane jinge igona to kwana litiko liarero igotoma ujumbe yao tutebina ayoro jingi gerairere omusaje atige mukae nanda ajikonyoma mokungu nde asanga usingira gero mokungu aruboye ajikonyoma nanda asanga ina to kwana litiko liarero ase omorobiri bobosera bwenga Bishop nena ba ndaina Bishop ngikirairire umuntu oroje adige enyoma yae nanda ajikonyoma mokungu nde gose musubati ajikonyoma nabo Bishop gorato jakeri abu asimero yamono yo minto Brighton ndocho minto Sabronio yaro kurutisa maji ke umbu abondo chenga nota tagarete kenya sago sen sana Sabroni oyaro biamona sogoto okobana intwe na abande endera ko nagotoma muno yabatebia mugane mutebenga mbuya mwigwete busembuya mutagete businki mutagete egento gekogera oyo minto morali Brighton nebinde binge sana na babandi bakaraka na marua abarande barakage busene mpango wa kando lakini ebibyo nsingo changia bire umusacha atige mukaye busomo kungwa atige musacha lakini ebintu mbiro manyete Brighton yotana kumanya naboko nyumu musuba atigete uru mutindi mutindi yani otakwane kende yani otamatabi ngakoreke akore wono musacha ujuweka ngaki onyoranga nkieke bona na nyomete nguchukukwana tindi koigugwa asaja bange konyora bale bagatenga ki tindi kokwana nyigugu tindi kokwana gento gekoreka ebine binte bimo biragere umusaja atige mukaye naye nabara mutigere no nenkeyo
achikorigie nkeng'ao igo bona achikorigie omonto oramoigwere omwororo toteberende arakwanire gentaigu kine genteka mokia ni gintu kende n'abantu bande mbare abasibati mbare bona tukoraja abasibati tumana goja sabaga ndo muntu nabwate sababu ya nabakunyora umusibati oyo no mungiti matu muntu ro mungiti akobo mungiti bakaso mugakoya akorosi endagira una bana bayo karaki umuntu mungiti madero mungiti yani akobo mungiti umugaka kurwa gachiete mambi ugoja marogoba laita busonyora kandagira gasinini busonyora ndagira teyo busitari gushugulikirwa maite njira nero naye kere wekere nyomba okoranga kiwa shugulikirwa busendagira nkwaro serigwa bono mugaka abange baguchugoja banyoranga umuntu n'ibintu byayoka agokora so nekina kero kineke mukiabo gekogeranga umugaka arengereringa bono yani bose birengereri bose nchara umuntu kwanyororeire umuntu abwate birengereri asinginje morembe tokoretiki toyi na nyomba naende gento kende neriomana eriomana naryo nensemo yabo ekoreta abantu batigane ase eriomana riomana morembe tokoretiki nye nyombe yerekera abantu bamuntu bosunyoro musajo so abo sino mukungu so eriomana ryo paka abana bone babwate chimba igo totebe na musajo rende na bakwa mwekero twata turajakira so musubati umusajo na bakwa mona bona achikorigie morembe tiganyomo musubati bona tiganyomo musubati mao urango morembe gusu bono yo nyomba tariko momorembe so nande gento kende kwanyoranga abasaja mbale babwata basibati babo bakunyomaru oyo mona ngakere juice agandengu musubati one akunyomaru musaja zikunyo lakini musubati ngonywa oyo musubati okunyomaru ngakimoja kwa no yote kunywa maru yo kunywa maru na yote kunywa maru so kwanyoranga musibati yosere chikurubu chimbe cha mwirira samarua cha mwirira sobogenki ama tabasibati keraba omiranire mbabwata yabakugamba ikiombe bona muga musacha to kumwebereria musacha nkiara gokorera muna nje muna bonko ni muna antagete bona kwanya basibati bajagire kunywa bajagire kutindia bajagire kuboria muntu kujugoja nyomba usinyuna no korara nyomba mimono mwanyu moriri metabasubati mbabuga una naboka to kwana rero na mbaka basaje ngo turi ensemo ya ino ntumanye nanki inkirende keragere musubati ntabikie na ndora nera tena yaya ombogo yonchande tiganso kengende go jiskabu ngo ikaturu to kwana yonsi ngenda gutuma ujumbe ya nyinge na nabora tutaina inkiro tikira irere umusaja atike bono murugya tena tiganyo meno no musubati munga oso musubati tena musaja oyo nero nyadiro mbogo tikabono nande nyo no musaja umunga ayina to na kwa nasema rwa boniga nandi bisho bagotoko ategagikotokonya ali asiki bibirena nire buya kipipiria utigo musajo yo kunyomete nando chikorigi umusajo ndo mungao otige nyomo yawo nacho totebiabu kunete turakwandira emechanderia kogera umuntu utigo murugyoye utigo murugyoye osomo mukungu otigo musajo nanda bisho na bono tutararubada sumusubati konyoro musubati orege sakwekebe mate sakuna birobyo sakuko mata bire nane je preito ne ko kanyomete kurwa zike sakwekia tegenya sago na barabara abanyomete ne because abantu konyoma bare anyomete gesaku kire mpango wakano no taka kumukonya to kumukonya umoma to musaja na bora nyole tabuga mpango wakando lakini musubati ale mpango waka nande was no musaja nataka kumukana tata idiko karagi tata idiko iyo totebe na bona abu egesakweke be na kigeri chinderi jine chinderi bona chinderi chiri cha amanyinga mabe bona jine chinderi na nda manyinga mabe so umuntu muno iyo okonyoranga negente iburi tunakiro kukirasa manyinga kwanyoranga musubati oyo abamu abona obare musena abamu abo bande bose batigeta bagaka babo bagaswa bagaji bagakombwa jinyomba bamenyete bono yera akanyomwa lakini ena babwate umburi yokoraki yogosoka awe bali bamu abo mbaso gati lakini yonorosokete umbu yana yokoraki yogosoka bono musaja ka manyire yona bawote na musaja ka manyire asaja na nabaya ndire okonyora bakoremereria baganya bataka kuganya kabisa ngabaji bosungu arangiria abantu muswati kwanerwa bono kwacha kweka kwanyora umuntu givira abunga bono gendongo kora kwacha nitoke ni wewe mwingine busoma seri basaja mbali yako mandenga bono genda na rosti ndiyo muntu mwa abona basaja twaro kwana na rende ngikiragira ati ko musubati oye ate na bono rende ngonyoma ngaro so nyoma tanyanjama bana ate na rende ngonyoma giresi yerene inyoma iyo yasereke iko bono bosera bwaserikira senge bone bosera boserikete pi bono sekerere kabire iyo ngi bono bosera bojo no na yeti anda ko boli konfano igunga mumukungo akabwata basaja izo na ntariyo yomo nabwata ali
Ubusero bwasere ke bono yibono ngwethe na bono ya butukire kabisa nara otena Iron Dis TV yakurukuna moskurwa masabo ale ime yumuroberio na pongesa umuroberio mbiyamano amosi ekerora jisema jijama sabo otebano ale ime yumuroberio yakurukuna Helda John Moset kurwa bongonta watching live with my family Diana Sarange Dipora Mora Emmanuel Bisonga amangana ayu mbuya agoja mbiyamano gendera gotoma uchumbe chino cha studio Lydia Nyaboke nindoje agenderete gotebana no ale ime yumuroberio atebana tigatukwanere kene kyagerana chinga cheito nigo chiasarigire Kevin nera ota kuribacho akondani yomroberio ota abuna gaki ichinyuomo chiasarigire nebinte bisho baukwana ne kene nabyo bikare gosaria chinyuomo cheito igombu ya torose chinga mbyemono asomroberio umbali baenda tukongeza bisho umroberio asobotko bwalero bone tukora kwanda basaja na barabo ose abasubati ngera na barabo tike abasaja babo banganye atena bono tiganyuomo no nyomire na John bana tena ali oltikantika na John inyomo na James na ndo pesho bana no asaba saja no korange koma chiko ba mo wasi kwa abakungu abatwara chitabimu na chire lakini abasaja mono asinge njose kuligeria kara isako kole ndokoro analysis abasibati bachandegete mono kuba abasaja na abasaja barabu baremete abasaja bari yani abasaja bari chitondike aita aicha arete ndagira basta areta anyotindete so abasaja chitabimu bwate chikogera mono chiareta mechando baka chiagera umuswatu amua no musaja otabuati gento tokoroka kuachibika boso otabuati utacharity family mane tekere gento gekoro onyuome ekwanyuome family yeye oyerende tari okunyuome family oyetige abana bakwaye usaje origi umuswaje abana bagende skuru abantu baragere bono kwanyoro umuntu igoira abana tatake tiko provide bono muswatu chukota nyoro musacho ababu ate chibesa lakini tari koleta nyumba chibese jijo sipi chiachira soborebe bono le cheke tangani muntu tete ku provide as a family egendo gya kabero muntu no morebi chibese Jones pi ya kuchira soborebe no anje to kunywa na enda soborebe mete no bakungu bagutuka no bonya kabore bono kwanyoranga umusubati wekra arigiririe mechande bono nga umuhako tari ko provide tari ko tandagera nyumba bono ende garo morebi ugocha uchaka gwito umusubati bale bono atali ko provide nando omendo ko omenda jisegi nando ikanyombo te ana rende na gosing enyama mwe yekaga kiana ndare nyama ngayo gosing nyama te yose yatioka boso musubati oli aligia bono nyora ni jisegi choka bono kinko gara kiro musubati nerana musubati kora mereri bale ngiro wacha baika asigete bata banga yaya enabo ise nabo no robwata bana no embane yagosoka na robwata batiganga na sembora ndakuja magana tingo yale mereria because na nimunya nendo oje na achire nyene barua na akorire na ende na akora mbiri goisa na abana baragire mbiri goisa na abana basome bintu bichagera kini bonde gento gekonyora abasubati mbale kero tari ku provide ako kore aka kondo kae uiche to mukuna chisegi bose omomore mboye mabandi mbaro bakole mereri lakini wono ate ke to more mboye kero kwa munyomete ne bana gonjo kire ate ke to more mboye lakini bona rugocha na ende na maete ngatari ko provide kende ande number 2 tari ko tiga omorembe nyumba abantu bande bali bate korara nyumba usubati akuminyokigwa uchikorara bosere mongina byara uchikoso bondo jogenda urusane mbaro bakorara bakorosane bakogoswa undi naro kubugure gwomoro kabisa utiguna enkabere gatatu ocha kwatabanga ya tatu yonko ngitari nibontiga ngende yandi bosendi tukenganya enya tangitete tukogete uyibona kuja konyari kabere ko ngitari pi bantu baroro bale baraba be akubuguri abakungu abe mioro abakungu abe miyo bande babo chinungu abande baba ita abande bakuba swati abasomnyondi baswati barenge kanga tomaji SMS abande bande baro mumiete matote ina kireni nyombo yani muno na go itetu mumiete kabisa nga amaena aro na bangoreteki arabongumiete lakini bora gato enderete igogati iyo musubati no musaje ngokora merari yonde mono bishop musubati ngore merari ali ko te mar kore merari musubati ko te mar kore merari musaje ta kore merari musaje ne don't care musaje kore merari o kore merari no uri utari ko nyumarwa kore merari era utagita amenye no musubati oye lakini kwanya musubati ne na twata bajinde richiria igasa kwekebe na yaro tabanga na more merari mono
give up rende bono ligeti gari kiboso te kuna baibuli ngaya maito na baibuli ngo change abale baibuli aba baitungo manya bale ngoyo muswati ono muya musono mobe na baibuli ko mtenga ya se kiru mwana bona muswati ita takubwendereti turasoma SMS birisa toga engineer kare bautana gaki moroberi yumbu yole na congratulate moroberi kabisa asenge jeno moroberi ino aro gutorosera chinka chetu Charles Rwango gato ate abakondani kabisa moroberi ogo kire kabisa karobale na Jacqueline kwamboga oyoro morgio ya ate ambali gosuka bakatwa kore moroberi yo gaki chinka chetu tigo bosera boirane ekyagera nero iranya sa tulire obosera ne ira because kerato bekatari seden linate betali tangani ngaki keraba salia lakini nyasa naje takabaseseni nyasa naje takababikira chianga nyuma yaye akaba sesenia akabatebono genda morosyenka bona morosye ubosera bwenka bona bakarosye ubosera kiako garatoro uye kabisa Ian Sami Mokaya ote agakina onde me yomurobero ino muya kabisa keromole na Bishop gabwa studio mbia mana sama manda to mache SMS chino nara wateana tianda irana maiga sinini nara wateana Amrilian from Nyamarambe tukondani hadi tamati mbia mana Lilian keronde te gututumira ujumbe yago ja studio genda utumaji ujumbe jino sina mbira siskine igora moto tebina inumoroje ngikiragere musubadi atigo mugakoe agende korigyo musaje ndo mungabona abutore nyuma yaye bego no musaje na rere vice versa bagutiga musubadi oye aende korigi amangana isiko gosaje ko nyuma yaye butoke Bishop oto tebiri bindo birbi koirera ekranto tebe sense mayo musubadi na ndorenda sense mayo musaje Bishop nando oto tebiri na abasubadi na baramereri yake gocha korona musubadi olingre zero jiro igo manyana magana sana Ndis TV kama mimi mke wangu aliniacha na akaenda. Sasa nilipompigia simu mwezi wa 5 aliniambia ako na mume mwingine. Chua alitoka maji tisia hadi wa leo sijui yako wapi. Nikipiga simu yake haingii kabisa. Nampenda lakini nashindwa kumwacha nisaidie tafadhali. Lakini oje Brighton. Bia kabisa. Tekegyo kwa meralika basabati. Valia bakuru dalia babono dalia digital abantu bebole 2005 oze 2002 parambari kore mere ababona iga ayemuna kwamo kwasochire yana okore mere liobo abasibati oli bayikire miaka 35 40 na bungo kwanira lakini umozi wati nyome 22 to ikire 27 neme chanda bwate oita deita kore mere Hakuna kuko uno yata vile ngaki aliniacha akaenda ametafuta mwingine. Lakini bono oyonga kitoko mokonyera wote ana rende mwezi wa ste ba go saneta ke akagenda bi ekera karwa ke simina wote muna bono jina nyomi. Gato tabe ngamogoso kia korete tare ko genda musa tigara tebana ngaki magoso kia. Maite bono muswati ko chakwana bakanyo mwa angao bakageto ke ngamagoso. Lakini yawote ana mwanje the Bishop. Ngakire ndare ko genda mwanje. Nali na kama mimi mke wangu aliniacha na akaenda sasa nilipompigia simu oko rego migoge ndongereka chinchire chinyinge chikurigire kwa saba saja na batalie segi no letalia talio gotinda enjira nera baswati batagete bamenye ngwete bo number 1 muswati onaro jenga gentonke yu musacho yakari gwikirania munatagete maito gwikirani kunkoro baswati bataito gwikirani kukwabo gwike mubere yabanataka na inde bintu binde batagete bosago tabangaki nintagete gendo geto oreteru bose nintagete maguta oreteru bose nintagete yanga oreteru uro chago tabinga ndedre yanga otetinga inkurushi yanga nintagete oranya to bwatire tiangwa tabi oyo gocha kogenda na maeto inabwate macha kana na maete na bwate na kitatagete como korrabo Igo musubati ona maete no bwate ngento tera kito utete como korrabo mutete na bara mera ndio botaka bono bara botaka na moko mera kereba mamo yani nata banga bandu bali se kanisa tali abadali kanisa abale kanisa ngore mera bali ngaki oyo ni maete tabwati maete basubati bali no tatu ara tata tio amanya uzobwati tata dia maete uzobwati ndo kia takete akito ngaki umusacha kuikokore gasi asinge nje ene kuragere gutwa etwe ari ase mugondo ede kuikokore gasi omegines omekie family abo comfortable at least kora kende kugo changa mara goba wacha negendo wacha nesaka sana na besuguma at least wacha nero nejinyanye tabana na magutata hiyo na tena watching from Getare gakite kabisa oyako kuna Irene gorujinse mocha Getare tena gakite to kwa na mangana ayo kabisa tonya kwa ndenze kabisa mbia mara Irene yakarojinse mocha Getare auze bigo Bishop wate bina chi condition jiji kwira rende batia nganye
no musaja nywa jiko sino njira jiko garo musibati anganye ane njira jiko garo no musaja akore abasaja ngunganya barumete bari bakunganya batuko musibati mamutiga abunkara nyoga ndapi lakini bona abato kwanira mono ese murubiri orero mbari bakunganya bakikonywamu no musaja ndo munga ose musaja oyo okonywamu mokungu mona abato kwana ekero musibati na baranganya aenda ngiriso basibati mbare akogenda ukira sobo nsa chinde gesa kunkere ara akire sobo ka ngakirete lakini njere tai yo kunyoma talinga kunyoma okorera isigo e kunyoma na ko kune bahati ya bono mo ndo tabanga ngare nkai go ngano akirete nka okora ninjira nero yakorire nyobu ata abana mo ndo abana ngai ngoja koira lakini aro gosoka na abana ni kwanyoro nyorire bahati yae okorire ki onyomiru lakini ngento njenale ko kwandira nkeringa umanyeta kare goja konyoro musibati osokire na hindu chira ngao uyikonyoro isanekire kabisa no mogako yonga oyere nje bono obere kirusi moyo nga inza gosoka na sokire na ande uyo konyora bwate merenge ngankorwa na achire na achire gosoka na enda bange bali bakogenda na gosoka kegima abande na baro buto konyora mwamba renge 100% inka abande bali bare go utagutisiko nabo abakogenda gachitaga kwanyora busimba sani bali abwate uswijire gojo muno mate mbora nabo munaye nje bono musani ona bono konyora muna uro musani ona pumana ndi wageteriso go jabuwa nega so konyora ngabasani abange nabo konyora ndo muswati uri abwata alisiko kwacha konyora umuntu rero umuntu musani urire mugakondo muku in condition giera irere bono muswati oyatigo musajo kabisa tena uchire konyoma ngao no musajo yatigo mukae bono ya nyomete litangani aende condition nero kabisa bishop umanyete Brighton setani kere kirengo musbati ngo gotigare ase condition yeyo ebintu mbire byeme ebintu tutakwana bintu mbire byena abantu barwanire isegi baso barwanire ikibesa abantu bamenyire busaso butaka abantu bamenyire busena samaru mwe tumusode na bakurwara umusaja tamo ira no nyagitari uchukogenda so buma uchukurwari gororo tuje musbati nyoro ruwari gobwena ama enepi uchukorenga ringagari umete na ari gocha na bona ari gocha gokora numru minto nkonyete busenta tonkonyete busema monkonyete umuntu yinga gyoro charare merari ata bango mobu na ina bota go ikamo tiga bota banga ya no na boibole batanga ya uino muntu bono ta okonyeke niyo muntu ne roko ruo kwanyoro rengere ucha sango igento kintu ata muntu na roko minyoki gune mioro usijisegi nyo muntu witu bisota banga ya njisegi tin bono muntu tin komare muntu ne ngiti bono kwanyo muswati uri na banga gosoko ta banga gaki na re konyoro musaja na abo muntu kugenda mugondo ugichobo utari konkuna usutari kondwani okongo marembone andi hunganjira na munande na abana mundu ukogenda yonyoro umuntu bwanjire nga ayenju na abana batatu ngonyome nando ogenda kwanyoro menyi lakini bishombara abakorete nyangi ye kanisa rinda abantu bakarokora bagotebana go ikamoremeranie engakieme chando ngubokia umokoreki ikamoremeranie no madena gai makwena rara je ko batana to je ko nyomno mo ko mundo ngatabe ne jira ne jira kora jira bantu bakwere chobokora bishop nani jirikiraria baganto babe kurujibeta buna jembe gerega yango tabika igazi ne to gokori gunto barandia engong aba tabasa labda konyora muntu take time yae eba nyora na gabanyira busine kienia rora busino bane narora busino borabwarora ngone rango koraki rango nyoma tumanyi tutabia yae na bono ndo yitokwane torena aki indiuta gete umuntu ndiuta gergo nyoma nabo totorire mate bishop gojibosiana umuntu ndia goja kwira jinga kinera nyome emwanya na pare ba usigalime mwanyoma nabo tochukwane topiki mete neroro lakini uwa debere inyangi yero kosona ni gona mogotikana renero ese condition ye nyangi onye mwakorire nyangi mwabekerwe be ugotigana ne divorce dirube kabisa liru kotini mutigana umana konyu lakini nya mwakorire nyangi na ndoru ogenda unyuome ogenda unyuome usonyuomu aina magoso uri ondaite kugosoera na bagokubwekina tigandi SMS birise togaiga na mogaka ontari otari gokora kende ningi ndakore no mogako utari gokora kende ningi ndakore bana nabona mine dirende one ribori abori ndo mogako utari kende rende ngakya koro umugako utari gokora kende nkyo rakore no mugondo noro number 1 okay anya utari gokora kende na ko to morembe
akoyo na kweto morembo gosokore ujure kwarara wende barua biao no rete gukora kende na kunyomete mukanyora abana wonde gente kiyo gukwana nkeringa ki rangiria abaiburi abaiburi batebunga ki muhakarende ogosoka iga oira na marogoba taito gukora kende ngakuja go proba mathando bari bagukwaneru n'abagaka bamana koigwa rikonongo ria kwaneru ria managora muntu gusai kumusi watu mataka ta demo sata ngaki ngai moko genda ko ta kumwaka bono muntu naro kwenda ate rise isenera mana goja mata binga tata ngaki bono ngaki ngiki kare kebe utari ko bono ma bana yantu bara kwandana we kala ndo kwandana Daniel Mukaya bosemi obuya nobuya mono Embemo Daniel ya bali mimi ni Jacqueline Migori mimi niliolewa nikakaa sikujaliwa kupata mtoto wanaume akaniambia nitoke ilibidi nitoke akawa mke mwingine no yao tena erende ekerabete oyo no mugusi nene bano mugusi akagera gote na nyome tutanyora mwana oko mwana onero negero musaja nyome utanyora mwana asaba gusi lakini one chikabira chini naboko one chikabira lakini moko wana nanyo atali bagusi boka kabire neyo sinyo tubwate mwana mumura ayabona manya tubwate bati lakini mbaro tinikota bangambonsi mbaro konyora ko abwata abanyaruka na ndaisanekete lakini mbaro yo tabwate mwana rene noje ko mujana mantu bwate mwana na bantu ganyomba mwigwa bayigwane babere abantu mbaro bamenyaine batabwate bana bamenyaine lakini mbuya bamenyaine baganyete jinga kichoma nene egenge berende ne egebe isababu nene na gotigo muntu na tabwate mwana bano tiganyomba omanyete omwana tali mokungwa koreto omwana ekine kia basaje koreto tali mokungwa koreto omwana otherwise takokebeka mwa wazi nayo musacha ko omukungwa omwana gomusacha nere takera seri mego bazengo kwa na tare omukungwa tabwati mwana nayo musacha wekomanya ngaki omusacha nero tongetwe n'omukungwa katongo muno moko nomokonyi omukungwa oyo yena barabe ntubwate ebisambo kiarebeka ase bible otare konyora omwana ntubwate omubwekano orecho amarika otanga nyasaka basieka chinda chiabo ntubwate omubwekano openina na ana ana tare konyora mwana lakini Penina igare konyora abana lakini wono korora tore ana nkikia bete umusacha irikana na sereti ana tamosereti igare kurubi ngwanso ari kurubi ngwanso kiana uruke ngwanso ne kia Penina lakini umuswati okuruku ana egentu kia mokonyete igagenda se nyumba ya sai akamanya ngumwana igakurwa senu asenya sai naenda maene gia sabete akatabanganya sai ngoko ngumwana mumura umwana yongo komoa agokorere akamu umwana okuruku Samuel embe kabisa bishop nanda bugwajire bugubona twamanyire Felista Brighton ino mwanjio na dani gaturiyeti kabisa kurujinze mujiri mosojo yamano Felista so tebana nigo aturigireti ine yamano Felista no mwanjone yamano kurani ore Felista oy gatorose no kuna gereka me dembisho kuna nje na voy ya kabisa ninjero sinyamo bo abunka patseba santa babo dani nyamurigireti na nje nabatakera ma yabono bosera butakera mu na toroso bosero buyabwenka wa Felista Brighton kunyisa majirija jomo sojo akoteano arime na nje inkoteba tosemie mbia kabisa bosemio mbuno buyabore mimi ni Pauline kutoka Ogembo Machongo pongezi kwa mjadala naenda monyore teri tukolinde twesemia na kubeka omorembe asiji familia chaito mbia mono yomba Pauline kutoka Ogembo Machongo ali akopongeza omoroberio mume awesi nunua hata banado tangu jana ndege anasema hata coin ana coin ana neno takariko kwa nini coin na mumondra bakurwara bakuji kopimanga ti mwana nyenkorwara na rwari kukurunga osenye nkorwara na tumirwe beza banado kurunga zetu osumuro mindo ndomera mwana kwa ta provide amatabi na rwari hello naitwa Stacy kutoka Mogokoro swali langu ni vizuri bwana kufukuza bibi na kuwa katika familia yake nara dana message dimete sa minute na nere buyo mosaja seli mukana na makunyo makuru familia li yae abako ra minute message ngo nyirigire tore buyo mwanju mureria bana kwanye tumire genda gutumaje SMS chino anekra to kwana na ngige koirira mosaja
gutigo mukaya achikonywa mukungu onde iskali no mukungu ngiara tigero musajo ya achikonywa mo ande iskali ngwena dore twenda somo tumukase daika ya mutuma kwena tosiba majina bishop ngwena dore kenda gutumaje SMS inu ya studio enero wansumu kusi muroberio no bosera wenga Ndizi TV ubwansu bwumugusi ekerogendrete kwibanga kugore bintu au nabo igo okoriye duka okugore bintu bigotumeke stima na kubeka chipamp cyo wakamache na kubekerwa esola tochandeka koriya tambe genda Getembe Electrical Services nigo bakonya PVC conduits chi switches na sockets chi solar fittings meter boxes ebirobu chi contactor nebinde binke Getembe Electrical Services nigo boigo bare government registered electrical contractors banyore asamaga cha Silver Building shop number 1 ground floor Hospital Road gose obakere simyase namba ya obisi enoti isano na isato ibere enoti isato enoti isano nemo enoti isano na isato gose enoti isano na ibere enoti kianda enoti isano kianda eyemo kianda gose enoti isano na ibere isato isano na isato ibere isano inye ibere isano na isato Getembe Electrical Services asobokoreryo buya Peak Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia na koonye chianga gula chi t-shirt chi round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni mienge ni chimekoni metambe ebitamba byukwarwa burere ne byogutugo moito chi track suit chi pajama chokorarira imipira y'inkoyo n'eriya ya netball chi soksi chi jasi chitai chichisukuru ao naboigo ngokora bari embroidery korosya bari chisweta naboigo kubeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagutoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi eyuere angine supermarket ya Shivling gusumwa kiresi mirut ase namba enoti isano na ibere enoti isato kianda isano na isato isano nemo enoti Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyora chi uniforms chozi nebintu byogo kolera chigosori Spexels Opticians abubale si kliniki kiagudika imeyo muchukisi nkurwa bare bokorali ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga yogo kolenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemerongitano na boigo setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyumu chukisi na boku bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Ndizi TV ubwansu bwumugusi Nemarono mwanju muri Ndizi TV akaro andirate gutubwati anena somoro bibosera bwenga kadori na Bishop Charles Saboke to kwera kapsu twagotebina ngatutte kurusa enka yao ni yaitumete katuganda nya kwese minende kunya kwese mtori na nje na Bishop akunya kongali gai gana nje kunya kumanyade ngakitokurusa jinga jete kila litu ngosoma tore tomayanga kitinge gito chirosego genda gutubwati asomoro berioyo o jakeli lituko liechuma jakira chinsaibe to maja koyo bwati bino romoro betokurusa jinga jeto wana kira bana bareka na butokorosa jinga jeto tomayanga kichiko ngino no moiboli atake ku profile no ena bana krongola nda sense mail yo mtandao Facebook Ndizi TV News Digital ni wando jiteresa ke mundao tena amo
korwa Muranga listening and watching Biamono Sara on Twitter no alinere murobere out there enjoying the discussion Biamono Sara on Twitter wine twini yana sensa meriensa kia mambia baba mukongwe Kigogo out there watching live from Onywera Village with Ango Chia Moses Mayaka na grandfather Ogaro Anson with the old family yani baturire the bonds bi ya madi yabo imbabu mukongwe Kigogo unaelewa kwa hiyo jinsi mojiri jia rumba meyandisti bila kino watu bwade dia somurobere Biamono babu asoko bwade murobere kiongozi Sefania Onserio au na kuruliana bonjali na onde meyo murobere mark me present umwalimu Thomas Mishira au na kuruge komoni liko lilia meroka no dore ime yo murobere ngairi gotokeri ayego ralia ge komoni umura gusine nene kabisa bishop bishop ntwanya rali swadiri oli ale kobolia igoro nera oli ore gustesi na aboli na goruji sema je mogoroka aboli na lende na umusaja raseli mukae na anyome kurwa se family eri ya anyome sine kasi ni yae nini ingolira ne yule kindera soma che SMS vile sato hi Brighton ni Moses ndani ya Ndis TV ndio kuingia Biamono Moses so imeyo moroberi kabisa. Ninaitwa Lea, mume wangu anaoa usiku na mchana. Nifanye nini? Lea na royo nere ngomwera nito na mugako yakari kunyoma mugaso na botuko. Gradis mokaya korwa liombati tebya omosimya amangana abwate tebya tebya bishop obosemi abwate namaya mono obosemi amangana abwate no yobosemia namaya mono Biamono Gradis mimi ni Tiberius Nyamwaya Onyambo basta na ki erebuya komenya amo moigwanaine Biamono Tiberius what are you supposed to do? Married for 15 years with a girl child chased away at the boy child. And legal action kosi yo miaka ni mingi. Amine direna kwa miaka kwa nyomere 15 muswati onyaka bwate umwana munyaruka turanyora mumura ose alibuna kenda turanyora mumura nedi pastor digirigere ya kaiwa kama umefumilia mwanaume lakini akubi amani udadu ngiokora uigogende here on this TV. Thank you for the nice program. I wish to consult about divorce. I have a brother who married through an SDA wedding 2019 but they parted with his wife March 2020. They rate ironed out their issues and came together the same year at around July, but their issues were more intense with yani nende bakajibaga sonzona na ndo wete nande na bachaka nile neji nyinge chi SMS ira agenda uchitoma ko chisomande lakini tore nelioli oliote arene ngimo saja na bara akoreki abara abaseli mokaye anyome family nere buyago ze telibuya maetega telibo indi aba indi nenda bakonyoma chikazi lakini yeke gusie kalite yeto yabo gusie ntubwene tikokorabo bona singe njoye tamembe okonyora nga umuswati oretre muswati umwabo komenya nyumba ikina kero bona abaswati tete matekera biya ebinde binachangia mambo mengi sana. Number 1 umuswati uyo mino menyere nyumba digire linjanga kyakobeka muswati narugo chamenya nyumba amana kubeka chihanga mugako no wale una kumurigeri gagweta una kumurigeri chamuna gweta omweli uja kora muri arobo yabono kubwaye so bona bintu bintu okonyora bigo changia kwanyora nga umuntu muswati uri chite nyumba o muswati negasi akara gukora uyu bono cyagire koletero ya mache ucyagire gukora ibintu biya n'abaswati mbale bana bakoretwa ubuge maburi muswati umwe bamenyete abo igwerete ngamo nanje nakomenya ubuge mamunobo nanje nakora kibigozi nabana arikotoba ngakie gwikira muswati kwanyora nga unywomirwe busuri ocire unywomirwe uri umwabo igokonyora no muswati uyo nere tarenge buya tatagerete muswati umwe abama amaya so asike gusiteri buya oseri mukao mara kunyo muswati umwabo usumana kunyome kasi ni yao mbobe ejine tapembe mbobe naroboli na baba divorce baga divorce nande bakaira bakagamba lende kimanyano nande bairana nande bachakane bona nande bagotika na lende bishop lakini bakolete nyangirende bakabegera bakebet oshauri nande ko batari banyore ndokoroka kanzori banyora bashauri bali bakongire umuntu amenyire na marriage saiti ye myaka 30
naende mumanye ng'omosiki ino ning'ore maitera abande bagotega abantu baria bagotenete bari bagotenete nyangi rero okonyola omochando gweba kurangiria omonto oria ogotenete nyangi aiche gogoko so bone gento bone tagokora ligia abantu bari bagotenete onye mbagokonya ligia abantu bari abakongu bamenyire n'abantu babo buya babasemie babakorera counseling naenda bomo nyoma yende Bishop jinsa jete jiko minyoka mono kabisa ndo jete tutigari jida yakachinga tujokoro muroberi oyo na arode abuna omwana banyumanire lakini abwate omwana abana jinyaruka taranyora mumura nere buye musaje yamutige ajiko nyoma mukungu onde ora muradera mumura no bolivio banene sana ase asobugi mwa bantu because umuntu gutunga abana nyasaye umuntu kwa Obama president ya America igabwata abana babira abanyaruka akurete no eno mumura nabwabwate gapaka bono tuko amba batire mate Obama watire igabwata abana barenga abanyaruka ndabanjete kianda geko kintu aba Africa abana bababera abanyaruka mbachi bayibura bamura okay igendo ngerege koro kungaki ngakige sakugego chakoba bone kia to nagukuminga kigo chakoba you just yes tutugere nyasa bono tigere nyasa gako ganda no opinion ya bantu basekererore mukora butika bubaire betande good na rio te ana ere musaja kangirende kwasire mereri nkiogora no kugenda ero mina ito Judy swali langu ni nere buya musaja kunyoma kurwa ase nyomba yabo chu mwanangu aliniacha juu ya kukosa mtoto na akawa kutoka kwa hiyo nyumba yao ira neri kurwaria nere yarenge Dodwell kurokia mabundu no ndeime yomoroberio amworokereria amayakima bia mono Dodwell karomore na Feldabu ndoje no amurigiretio moroberi kurujinse majiri kia mabundu niko ndani ya show kabisa esina morako rujinse majiri cha nyangozo tafadhali naomba ushauri Bishop inaweza nikaolewa na mwanaume mwingine but huyo amenikataa kabisa nera karikubona nanywa muno kyaro yondoko romwangire kabisa nanywa mwe asensemera kinde no chikuru basemi obu Bishop ni Oliver from nyake ibolerio niko ndani pamoja na familia nyake ibolerio nero ne karolende na nyero direga igaro this TV thank you for the nice program. I wish to consult about divorce nere ate abeli ya 2019 nero kwanyeruna agoika bakwane hotel separation last year at around April kwa sasa wali waongeresha mara mingi lakini hawakuweza kurudiana pastors pia wamewaongeresha basi okora ya asinyire ni nyaboke bwali buya nyaboke bwalire buya mono gotosemia Aminetina meteke usina kerokyo ndio kolika malita na rako marakina odana obosemio nyaboke odana boirire buya mono ogosemia tuai okuya tuanyorire nara nero karote nera bekerwo gotera bakana Joseph nyoye taringa kichamatera toendega iga ero mimi naitwa Chudi swali langu ni omusaja kunyoma kurwa si nyomba yabo chubwanangu endwanyiraniria pia mona se bari marete kutumaje SMS china se maragobara yaboniga bino muroberio bobosera bwenka korotukursa Bishop bone sari birbeto bya mnyogire yida kachinga tukole ebu kwero nkiye goteba igoro yogotiga omusaja ojugonyomwa ose ugodo musaja gotigo mukungu achikonyoma na mukungu onde napokora tujuziria ke Bishop abantu bakorete nyangi naende bakanira musubati akanire chombe musumusaja karwa chombe ekere mwatiganire musubati tubonete kunyoma amarikana babokana tubonete kunyoma no musaja naye watigwa asinge njo munyoma ine naye tubonete kunyoma asinge njo nyo musubati kera kwa nyoma no bonyaka naye kera kwa nyoma no bonyaka egento kende gya kabere ekere mwatiganire na bonto tebe ni nyangi mwakorete egento ge kuba separate kabisa negento ge kurwe divorce ekere mwaena ni divorce mwabagania neni balero kuna gia changa neni bomoko bagana kiro muntu nyana abana moko bagana bogana neni bo erinde limoro mokoreki ekere kwa bere free no bwate bono freedom yo kunyoma no na bwate freedom yo koraki yo nere yo kunyoma nakini omo abantu banyoma nete chasi para igoro mukungu tarueti tumurwete ngombe
to munyu maneti kabisa usibaibuli mwachete konyora namo mukonsoro timunyu mumenyete maita bantu bali bakunyomana konyora no na baibuli mbana kumirana abantu abachakire gwetana usibatiganire enyuma mune yo tigango tabingaki eyebono uri ba na batigana na ende na baratakage danyomwe usumu sacha na barakoreki na baranyumbi kozi ekera nyomwa na maite ngumuntu yokuja kumubwati tali nyangi bakorete tali ngomba weretwe lakini ugotiga no kuya neba ngombe teyo ugotiga no kuya nchebona so sauriane mo tiga nayo tigenda kana rangiria baibuli baria abaibuli bawo na baibuli baria umuchifu ori ari keri rube no muchifu ori ari keri rube ngabanda babatiganire ekera mu atiganire because igende signire gojaso labda bana usenibo neba mu arwete chombe lakini ugotiga natiga kwaba wechinjira chingi ya ndeno nara bara kwa asinge njuna boko kenda sanga wo kuna ndi kwa rusugo bajigotinde kugari embe kabisa na mangi turajukwa na sumurubiri ubosera bwenga tuned in where at created information to the side injare mtoto wa jirani kurwa sasa meri yejinse chamaiko agotutaina no ari me yumuroberio sumuroberio oyo chare no maide chare dia jore no maide sumuroberio tutaibiri nambia kabisa ni asante je upate unapenda mwanaume lakini hakuoni kuwa wa maana utafanya nini katika haya maisha mondo wanjo mondo da pendeki ngakyo kana to kugenda nini ebona inoko genda ebona mundu nyata kwanjeti egento gyoka nabo sakira bokorare mere nyata umete mundu nabara tagwanja wikota bengo ngutanja kiata kwanjeti because mundu nabara wikote kosomi ara bana kurwale ndagira bona nende bintu binde bikebike na ndabokoranga ngakio uri abantu bagusabuli bisho tukorenga neye na robo nere na kimontara ba morogi kwa mai no morogi ari no mongi no ngotingo tumakali no motigora tomusbati mga no ori kera sokiro jali na chiko nyomure morogi na bread tokore biyo tokore mere komnya no morogi lakini we kokoro chunguzi zaide chunguzi umete na mundu wako bekererwa aro kwa morogi na kumetalia mor atalia morogi lakini we kokoro chunguzi zaide umanyenga no morogi ali igo bindo bire biko kwanwa kwa mara kurwa na gwata ruka kimo kao no morogi onyori ruga kominyoka tabako genda bes bejo tiga tokore guys ali biro mume ali bifis anakunywa pombe kila siku ukiuliza anasema amenunuliwa anakunywa chai kwao kama hatuna sukari nimechoka oyo nere tuchukwa na linga neri wiki egoja aje SMS ino nyinge cyagire gayo mwanju muri tingo chikora boniga na wakirimbye mone karo kwabo ati umurubiri ubosera bwenga tumera neri tigo ri ichuma wiki egoja ende tukwanda ya mange ekerto chukwa na chikari tariki 15 nemo wiki egoja na tura chukwa na mange tukorera nataka mbali gani dikore Jumapili ngabato mmoja kwa manene aliya sekana za Anointed Faith Mission Church Senkorandi ndogwate ndoro kana honoring yani abarandi bana bonse bini chikanisa n'abashirika engakinire baho jabacha go sikare n'abatabonga mu pastor gwaturaire kwa bero mu yasetore gwaturaire buya bono rende abasonyora ne abaidi asemole ditukulia Jumapili tariki 10 ndara jambire ndagara nero injuo ntatwara kenda twende turagereri tugeria Jumapili asikanisa ya Bishop alikoro kuna Anointed Faith Mission Church ndara jambire ditukulia Jumapili ndiye muno mwajumuri karo kwera libagale uri abene kwandika SMS ni nyinga kabisa tingo chikora tomira ne weekend oyo reto muroberi oyo Brighton Makoli Enka